Om Swastiastu. Punapi gatrané alit-alit? Dumugi alit-alité sareng sami becik-becik lan rahayu. Duaning kahanan sakadi mangkin, alit-alité patut mlajah ring puri utawi jero alit-alité soang-soang. Duaning asapunika, alit-alité harus tetep semangat mlajah nggih. Nggih, mangkin alit-alité sampun siaga mlajah? Yéning sampun, buka dumun catetan alit-alité, halaman utawi lembaran 28. Rika wénten indik peplajahan artikel basa Bali. Nggih, alit-alit sareng sami. Ring daring sané sampun lintang, Ibu sampun nyelasang indik pidarta basa Bali. Nggih, dumugi alit-alité kari éling nggih indik peplajahan pidarta basa Bali, minakadi teges pidarta, wangun pidarta, miwah sané tiosan. Nggih, alit-alit, sadurung Ibu nglantur indik peplajahan artikel basa Bali, mangkin Ibu jagi ngélingang malih indik materi pidarta basa Bali sané sampun lintang, mangda alit-alité nénten lali. Pidarta inggih punika daging pikayun sané kawedar ring sang sareng akéh, mangda prasida karesepin saha kalaksanayang ring kahuripan maparajana. Wangun pidarta utawi format pidarta sané kaping pertama wénten murda, sané kaping kalih purwaka utawi pamahbah, sané kaping ketiga wénten daging pidarta, sané kaping pat pamuput pidarta. Tetikesan mapidarta punika wénten pat, sané kaping pertama wicara, sané kaping kalih wirama, sané kaping ketiga wirasa, sané kaping keempat wiraga. Nggih, mangkin iraga mlajahang indik artikel basa Bali. Tetujon peplajahan artikel basa Bali, mangda alit-alité ngresepin teges artikel, wangun sesuratan artikel, miwah sesuratan artikel. Lan alit-alité ngresepin pabinayan artikel lan pidarta basa Bali. Inggih alit-alit sareng sami, mangkin Ibu jagi nlatarang indik artikel basa Bali. Sané kaping pertama, Ibu jagi nlatarang indik teges artikel. Sané kaping kalih, Ibu jagi nlatarang indik sesuratan artikel. Sané kaping tiga, Ibu jagi nlatarang indik wangun sesuratan artikel. Sané kaping pat, Ibu jagi nlatarang indik pabinayan artikel lan pidarta basa Bali. Mangkin Ibu jagi nlatarang indik teges artikel. Alit-alité sampun nanang ngwacén artikel miwah nulis artikel? Nggih, artikel inggih punika karangan ilmiah utawi pikolih panureksan faktual sané mabuaka kasurat saha jagi katerbitin ring majalah-majalah ilmiah, jurnal-jurnal ilmiah, miwah ring surat-surat kabar. Nggih, selanturnyané Ibu jagi nlatarang indik sesuratan artikel. Indik panjang sesuratan artikel ilmiah nénten sida kapastiang. Yéning artikel punika jagi kasurat utawi kamuat ring koran, biasané makatah 300 kruna. Sakéwanten, yéning jagi kasurat ring majalah utawi ring jurnal ilmiah, patut marupa paper, sawatara 12 halaman, maketik 1,5 spasi. Inggih, alit-alit sareng sami, mangkin Ibu nlatarang indik wangun sesuratan artikel. Paiketan ring wangun sesuratan artikel patut nganutin tata cara sesuratan paper. Sane madaging, sane kaping pertama wenten murda, sane kaping kalih wenten wasta, sane kaping ketiga wenten ringkesan, sane kaping pat wenten purwaka, sane kaping lima wenten unteng sesuratan, sane kaping enem wenten pacutetan, sane kaping pitu wenten daptar pustaka. Inggih alit-alit sareng sami, indik wangun sesuratan artikel, mangkin Ibu carcayang siki-siki. Disimak nggih. Inggih. Sane kaping pertama nika wenten murda. Murda ring basa Indonesia artinyane judul. Judul adalah cerminan dari sebuah permasalahan. Letaknya berada paling awal. Nah, niki Ibu wenten contoh judul Ibu ambil ring buku. Nah, niki contohnyane. Disimak nggih. Sane kaping kalih wenten wasta sang sinurat. Ring basa Indonesia artinyane identitas yang menulis. Identitas yang menulis terletak di bawah judul. Nah, contohnyane sakadi niki. Sane kaping tiga wenten ringkesan. Ringkesan ring basa Indonesia artinyane abstrak. Abstrak merupakan penjelasan singkat mengenai isi pada suatu artikel. Nah, niki Ibu madue contoh, Ibu ambil contoh niki ring internet. Mawinan ring buku nenten madaging abstrak. Mawinan nika artikel sane kamuat ring koran nenten madaging ringkesan utawi abstrak. Sane kaping pat wenten purwaka. Purwaka ring basa Indonesia artinyane pendahuluan. Pendahuluan merupakan bab pertama dari suatu artikel yang berisikan jawaban apa dan mengapa penelitian itu perlu dilakukan. Nah, contohnyane sakadi niki. Sane kaping lima, wenten unteng sesuratan. Ring basa Indonesia, unteng sesuratan artinya batang tubuh. Batang tubuh adalah pembahasan dari suatu permasalahan. Nah, contohnyane sakadi niki. Sane kaping enem, wenten pacutetan. Pacutetan ring basa Indonesia artinyane simpulan. Simpulan adalah hasil akhir dari suatu permasalahan. Nah, contohnyane sakadi niki. Sane kaping pitu, wenten daftar pustaka. Daftar pustaka adalah susunan akhir dari sebuah karya ilmiah yang berisikan nama penulis, judul tulisan, penerbit, identitas penerbit, dan tahun terbit. Nah, niki Ibu madue contoh, Ibu ambil ring internet. Mawinan ring buku nenten madaging daftar pustaka. Nika imba artikel sane jagi kasurat ring koran nénten madaging daptar pustaka. Nggih, alit-alit sareng sami, iwau sampun Ibu tlatarang indik wangun sesuratan artikel. Nah, yéning artikel punika jagi kasurat utawi kamuat ring koran, nénten madaging daptar pustaka miwah abstrak. Yéning artikel punika jagi katerbitin ring majalah-majalah ilmiah utawi jurnal-jurnal ilmiah, patut madaging murda, wasta, ringkesan, purwaka, unteng sesuratan, pacutetan, miwah daptar pustaka. Inggih alit-alit, mangkin Ibu jagi nlatarang indik pabinayan artikel basa Bali lan pidarta basa Bali. Nah, niki Ibu madué tabel pabinayan artikel basa Bali lan pidarta basa Bali. Mangkin Ibu carcayang siki-siki. Sané kaping pertama, pidarta inggih punika seni retorika. Ring basa Indonesia, seni retorika artinya seni berbicara. Nah, bagaimana cara kita berbicara di depan umum agar penonton mau meresapi, melaksanakan apa yang kita bicarakan. Nah, yéning artikel inggih punika kriya tulis ilmiah. Ring basa Indonesia artinya karya tulis ilmiah. Karya tulis ilmiah adalah laporan tertulis dan diterbitkan yang memaparkan hasil penelitian dari seseorang. Sané kaping kalih, ring pidarta, identitas penulis nénten pastika tagep utawi sering anonim. Ring basa Indonesia, artinyané identitas yang menulis tidak lengkap atau sering samar. Yéning ring artikel, identitas penulis tagep kasurat ring sorin judul. Ring basa Indonesia artinyané identitas yang menulis ditulis lengkap di bawah judul. Sané kaping ketiga, pidarta inggih punika nuldulin sang mirengan. Artinyané ring basa Indonesia merangsang seseorang yang mendengarkan. Yéning ring artikel ngwedar fakta. Ring basa Indonesia artinyané memberikan fakta-fakta yang ada di lapangan. Sané kaping pat, ring pidarta nénten nganggén metode. Artinyané ring basa Indonesia, pidarta tidak menggunakan metode. Yéning ring artikel nganggén metode ilmiah. Ring basa Indonesia artinyané di artikel menggunakan metode ilmiah. Inggih, sané kaping lima, ring pidarta nénten madaging panomberan. Purwaka, daging lan pamuput nika nyambung nénten madaging panomberan. Artinyané ring basa Indonesia, pidarta tidak menggunakan penomberan. Pendahuluan, isi, dan penutup nyambung tidak menggunakan penomberan. Yéning ring artikel madaging panomberan. Purwaka, unteng sesuratan, lan pamuput punika madaging panomberan. Ring basa Indonesia artinyané ring di artikel menggunakan panomberan. Pendahuluan, isi, dan penutup itu menggunakan panomberan. Nggih, sané kaping enem, Ring pidarta nénten nganggén daftar pustaka. Artinyané ring basa Indonesia, di pidarta tidak menggunakan daftar pustaka. Yéning ring artikel sané jagi katerbitin ring majalah utawi jurnal, pastika nganggén daftar pustaka. Nah, ring basa Indonesia artinyané, kalau artikel itu diterbitkan di majalah atau jurnal ilmiah, pasti menggunakan daftar pustaka. Nggih, alit-alit sareng sami, mangkin cutetang Ibu indik peplajahang artikel basa Bali. Artikel inggih punika karangan ilmiah utawi pikolih panureksan faktual sané mabuaka kasurat, saha jagi katerbitin ring majalah-majalah ilmiah miwah jurnal-jurnal ilmiah. Yéning pidarta inggih punika daging pikayun sané kawedar majeng ring sang sareng akéh, mangda napi sané kawedar prasida karesepin miwah kalaksanayang. Nah, indik tugas, alit-alité ngaryanang artikel basa Bali, témanyané bébas, contohnyané sakadi ring buku. Lan tugas alit-alité plajahang indik wangun kruna basa Bali. Duaning minggu selanturnyané, Ibu jagi nlatarang indik wangun kruna basa Bali. Nggih, alit-alit, asapunika peplajahang indik artikel basa Bali. Yéning Ibu wénten kakirangan, Ibu nunas pangampura. Puputang Ibu antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.